Ja saageti vahetus käimas, number 25, Ranet Sildoja on oma sooritust peagi alustamas. Ja ta veervais liikumas edasi siis täpsus saagimisse. Ja numbri on 27, hetkel üks viga. Kaks, jah. Kaks ütleb teine kohtunik juurde. Yeah.
Valeri Dorovitšil enne viimast jooksa jäi saak nii-öelda seisma. Siin võib olla Eesti meistriga nõru. Kui ma esitun sellised mehed nagu Tulev Dorovitš. Ilma vigadeta viimasel ajal alal ja Eliava on annud mehel ette juba sellise punktisumma. No nii, siin sellel puhul me näeme siis selle kevadise lendlusest arenenud järglaskonda Kuuse Koore juraskil. Need on siin arenenud juba noormardikani välja ja osa noormardikaid on juba sellelt puult lahkunud, aga osa toimetab veel siin all. Näete, need pruunid, need on noormardikad. Kevadel mai keskpaigal munetud munadest arenenud uus põlvkond. Kuuse Koore juraskil võib meie oludes olla ka kaks põlvkonda aastas. See sõltub eelkõige ilmastikust. Kui on soojade ilmadega tegemist, siis areng käib kiiremini ja esineb kaks põlvkonda aastas. Kui on jaheda suvega, siis võib olla ka ainult üks põlvkond ja noormardikad lähevad siis sel juhul mulda talvituma. Praegu on olukord selline, et sõltub nüüd juuli teise poole ilmastikust ja augusti ilmastikust, kas need noormardikad otsustavad uusi puid asustada või otsustavad hoopis minna mulda talvituma. Nii et seda me praegu täpselt veel öelda ei saa. Esmajärjekorras Kuuse Koore juraskid asustavad nõrgestatud puid, lamavaid puid, metsa jäänud toorest metsamaterjali, aga ka putukkahjurite, okkakahjurite poolt raagu söödud või nõrgestatud puid või siis seenhaigustest, juurepesust, külma seenest tabatud puid. Aga kui selliseid puid metsas ei ole ja üraskite arvukus on kõrge, sel juhul nad ründavad ka kasvavaid täiesti elujõulisi puid ja rajavad oma käigud sinna. Antud juhul me näeme, siin on asustust üsna tihe, neid üraskeid on siin olnud üsna palju. Kui palju nüüd üraskeid on vaja, et ühte elujõulist puud asustada? See sõltub sellest, milline on selle puu tervislik seisund. Suhteliselt nõrgale puule piisab juba mõnest sajast, 500-600 üraskeid, aga tugeva elujõulisele puule sellest jagu saamiseks peab neid olema paar tuhat vähemalt. Aga hulgakaupa tulevad üraskid toime ka täiesti elujõulise puu asustamisega ja suudavad sinna oma munad muneda ja järglaskonna üles kasvatada. Seetõttu on üraski tõrje seisukohast väga oluline hoida üraskite arvukus metsas madalal tasemel. Sellisel tasemel, et nad ei oleks suutelised asustama kasvavaid puid ja nende asustus piirduks ainult kas siis metsa jäänud metsamaterjali või väga nõrkade ja lamavate eelkõige tormi kahjustatud puudega. Üraskitel on ka üsna palju looduslikke vaenlasi. Siin me näeme ühte neist. See on sipelgmardika vastne. Elab üraski käikudes ja hävitab nii üraski mune, vastseid, nukke, noormardikaid. Sipelgmardika sise toimetab kevadel puu tüvedel, selline laigulise kehaga mardikas ja ta on väga agar üraskite hävitaja. Murrab nagu unt neid puusse sisenevaid üraskeid. Aga tema vastsed elavad siis koore all ja seega aitavad ka piirata üraskite arvukust. Kuuse Koore juraskil on meil üsna palju looduslikke vaenlasi ja sellistes vanades kahjustuskolletes saavadki need ka oma arenguks oo sisse ja aitavad juba väikesi üraskikoldeid ka nii-öelda piirata või kontrolli all hoida. Üks mees meie Eestimaalt, see on Keskkonnateabe keskuse
metsakaitseosakonna juhataja Eino Õunap on teinud oma doktoritöö kuuse kooreüraski looduslikest vaenlastest ja tema andmetel on kuuse kooreüraskil Eestis 130 liiki looduslike vaenlasi. Ja üks kõige olulisemaid nende hulgast ongi sipelgmardikas. Aga samuti leidub käikudes ka üraski õgilasi, käiguõgilasi, üraski kärbseid ja teisi putukaid, kelle toiduks on siis üraskite munad, vastsed ja noormardikad. Seda on kasulik metsa omanikel ka arvestada, kui ta kavandab üraski tõrje meetodeid või neid võtteid, mida ta oma metsas rakendada kavatseb. Sellised puud, kust üraskid on juba lahkunud, nagu enne jutuks oli, nende raiumine ei aita üraskite arvukust vähendada. Koore alla jäävad üraskite looduslikud vaenlased ja sel juhul me viime metsast ära need looduslikud vaenlased, aga üraskid ise jäävad mulda talvituma. Nii, vaadake nüüd selle puu võra. See on täiesti roheline alles. Aga ometi on üraskid ka selle puu asustanud. Kui üraskite sigimine saab alguse meie oludes enamasti tormi kahjustatud puudest, seal sigib arvukas järglaskond ja enam värsket lamavat materjali neil asustada ei ole, siis nad ründavad paratamatult seisvaid kasvavaid puid. Ja siin me seda näeme. Enne nägime lamaval puul hulgaliselt noormardikaid ja sealt arenenud siis noort üraski põlvkonda. Ja siin on nüüd eelmise aasta koldest välja kasvanud üraskid, rünnanudki kasvavaid puid. Siin selles grupis on mõni kümmekond puud või rohkemgi täiesti roheliste võradega, mis on siis asustatud kooreüraskite poolt. Neid nõnda nimetatud värskelt asustatud üraski puid tunneb ära sisenemisavade järgi ja sisenemisavadest välja maha variseva näripuru järgi. Praegu on väga vihmased ilmad olnud ja koore rõmedest on see näripuru vihma poolt maha pestud, see tõttu ei paista see hästi välja. Aga hoolikalt vaadates peaksime me nägema siin ka mõningaid sisenemisavasid. Näete, üraskite sisenemisavad on siin. Puu on veel olnud piisavalt elujõuline, ta on ajanud ka natukene vaiku välja, aga sellele vaatamata on üraskid saanud teda rünnata. Mõnikord ka juhtub nii, et sellesse vaigu sisse upuvad üraskid ära ja saavad otsa, kui puu on piisavalt tugev. Selleks ongi vaja, et üraskite arvukus oleks metsas väga kõrge, et nad suudaksid ka elujõulisest puust jagu saada. Kui neid on vähe, siis nad seda ei suuda ja üraskid hukkuvad siis selles puust välja voolavas vaigus.